Maoni ndine chake nde ku Kenya kuli nkhani eti inayambika chaka chatha. Nkhani yake ndiyo khudza bambo wina anali blogger inu tagwirani chakumwa 20 years. Bambo uyu dzina lake ndi Albert Omondi Ojwang ndipo mu chaka cha 2025 anali ndi zaka 30. Albert anali mphunzitsi komanso anali blogger. Ati blogging yake amakonda kukamba za social kapena political za ndale edi kaya china chake chikulakwika aziyankhula zimenezonso choncho eti nde akuti anazakambapo zokhudza kaya Deputy Inspector General wa polisi ya ku Kenya nde anakwiya kwambiri Deputy Inspector ayo mpaka anamutsegulira mulandu wa defamation. Pa 7 June 2025 Ojwang anamangidwa. Ada anakamutenga kwawo ku Kakoth nkuyenda naye 350 kilometers kupita ku Central Police Station ya ku Nairobi. Kunoti kumanga munthu mesa mamangira komwe aliko koma anachoka naye kumene analiko kupita 350 kilometers kupita naye ku Central Police Station ya ku Nairobi. Pa 8 June anapezeka kuti anali unconscious. Ananena kuti munthu chatampeza atakomoka anatenga kupita naye ku chipatala ananena kuti munthu uyu mwabwera naye utani oti wamwalira kale. Apolisi atafunsidwa kuti munthu watani munamtenga kuti mukumumanga pa 7 pa 8 mukunena kuti wamwalira enda amaoneka kuti wavulala mutu ndi akuti anazivula sayekha. Apolisi anatero koma anthu ndi anapsa mtima kunena kuti niwo mukunama munthu ndionena kuti ndi blogger anayankhula pa blog yake ndi Deputy Chief of Police wamusumira kunena kuti mulandu wa defamation akamutenga kena ku next day wamwalira ndi muzinena kuti wavulala ndi anthu atavuta kwambiri achipatala anapanga postmortem. Atamuyeza anapeza kuti ayi ndithu munthu uyu wavulazidwa koopsa kuti pakhosi akone kuti anapangidwa strangle komanso mutu anavulala kwambiri mutu ndi ananena kuti no isi inali self inflicted sanadziphe basi tunkhani pamene inatembenuka nkuyambano mademo kunali ziwawa kwambiri 2025 nkhani yake imeneyi kuyamba kufufuza kuti ku polisi kumakhala CCTV amafuna CCTV footage kunena kuti aone kuti chinachitika ndi chani kupeza kuti akuti ya CCTV footage palibe kaya zinatere kukhala mpwe muoneka kuti ndi CCTV yomweyo yabisidwa ndi aponso panayambikaso chinkhani china chachikulu kuti CCTV ili kuti ndi adamufunsa munthu amene amayang'anira za CCTV mpaka napanopo CCTV yapangidwa retrieve yapezeka. Wakapereka umboni kuti yeye anauzidwa kuti afufute zomwe zinachitika zinaoneka pa CCTV pa 7 ndi pa 8 June 2025 ndi anayesera komano anapanga kukhala zinatani sindiuzi kuti zinatani kuti zipeze kuti zachitidwa retrieved kwa anamulipira 3000 shillings kuti apange ntchito imeneyoyo. Basi tumpamene nonkhani inavuta anthu apolisi 4 amangidwa edi pamene panopo nkhani inali nangasiza ku court zimatenga nthawi yeti kuchoka last year pa 21 July pamene nkhani chayapani yapitano ku court 2026 ndeno kumeneko aonetsa CCTV ya zomwe zinachitika. Tsono uyu ndi mkulu wa ku police station kumenekoko anafika anapanga handover bwinobwino koma amaoneka kuti akukambirana ndi apolisi ena anali ndizokambirana makambirana sizimveka pa CCTV po koma kunali activity kwambiri anyamuka alowera uku akayankhulana ndi ena kenako akubwerera uku basi zizone kuti zochitika zinachuluka ndithu kuti kodi anthu akukambirana chani eti mukuona kukhanga kuti ngati ma preparation achina chake nthawi imeneyoyo Albert asanafike eti koma mukuona kunabwera anthu enanso achilendo chani koma zokambirana zimakhanga tizikupitirira kenako Albert uja anafika ndi apolisi 6 anamanga mikonoyi ndi amene wanyamula foniyo anamtenga analowa naye. Koma apolisi ena akukambirana abe kuoneka kuti anali pa foni analandira foni polisi wina anampasa nzakeyo kwinako kupitiriza kuyankhulana ndi amene anayimbawo anthu ena masero muja ndi amenewa kuna kuti anthu akhanga takukambirana zina zake fa anthu ena ananona kuti anthu sawaziwa gulu lina linathamanga kulowera kumene anamwika Albert mja analowa menemo kunabweranso anthu enanso akuti apolisi ena anakasintha kukavala za civilian
ena anapita kuvindikira maselo ena kuti kaya anthu asaone kaya zitani choncho kundabwiso tikuda anthu awata matani koma mwaona wina anatulukira atanyamula chingwe wina ndi uyu akuti anaoneka kuti m'manja mwake munali magazi awosewa akuchokera kumkwa Albert uja kapena nditi muselo mwaona wina ali ndi chingwe wina ndi uyu anali ndi magazi m'manja kena gulu likubwera likutuluka kuti gulu loselo linali muselo mwake kenako linatuluka kenako gulu lina la polisi linapitako muselo momuja litavala maglavu. Pamene anthu aja apolisi aja avala maglavu aja akutuluka koma atanyamula munthu wake akuti ndi Albert yo anamunyamulizana apapo akukhulupirira kuti anali atamupha ulendo naye pamene eno amatani amanyamuka kukamwika mgalimoto kumati akupita naye ku chipatala. Apa anafika naye ku chipatala akuti ndi mmene amafika naye chipatala komwe ananena kuti munthu uyu mwabwera naye oti wamwalira kale ndi CCTV yapereka umboni waukulu wambiri umboni wamphamvu kuti izi ndi zomwe zinachitika ndi ina afufutidwa kaya zinatani koma yachitidwa retrieve ndi nkhaniyo ipitiriranso asita set date ina kuti ndi mu December ndi nthawi yayitali yeti koma evidence iyi umboni ndopsa kwambiri umene anafuna kunena kuti awukwirire koma wakanika zopsa kunena kuti mpaka na munthu kuphedwa eti apopo anaphedwa nangati nene kuti sanaphedwa anaphedwa koma zioneka kuti zitha bwanji ende zikukhudza anthu akulu kwambiri imene ndi nkhani imene inkamwankamwa ku Kenya zikomo kwambiri.